Assalamualaikum, selamat datang di IC ID Tech. Di sini kita akan membahas hal-hal seputar komputer dan handphone. Untuk kali ini, saya akan merakit PC pesanan kakak saya yang akan dia gunakan untuk edit-edit video di konten YouTube-nya. PC kali ini, part-part yang saya gunakan adalah motherboard. Saya menggunakan ASRock B550M Steel Legend. Harga motherboard ini berkisar 2,4 juta. Support generasi ketiga AMD AM4 Ryzen dan generasi selanjutnya. Support DDR4 frekuensi 4733 plus saat di OC. Support 1 kali PCI Express 4x16, 1 kali PCI Express 3x16, 1 kali PCI Express 3x1, 1 kali M.2 KE untuk WiFi. Di bagian prosesor saya menggunakan Ryzen 5 3600, di bagian VGA saya menggunakan Inno 3D RTX 2060. Detail VGA ini sudah kita bahas di video sebelumnya, link ada di deskripsi. Di bagian storage saya menggunakan Adata SSD XPG SX 8200 Pro M.2 PCI Express Gen 3 NVMe 512 GB. Untuk RAM saya menggunakan tim Delta TUF DDR4 RGB PC 25600 3200 MHz dual channel 16 GB konfigurasi 2x8 GB. Untuk CPU cooler saya pilih Enermax Aqua Fusion 240. Spek sudah kita jelaskan di video sebelumnya. Linknya juga sudah ada di deskripsi. Di bagian PSU saya menggunakan Corsair CV5500 Bronze. Di bagian casing saya menggunakan Dark Flash DF140, juga sudah kita bahas di video sebelumnya. Dan fan saya menggunakan Enermax QA RGB SG. Nah, itu sekedar penjelasan part-part yang saya gunakan. Sekarang kita rakit komputernya. Oke, sekarang mari kita mulai rakit komputernya. Pertama-tama kita buka dulu box dari motherboardnya. Di sini ada paketnya. Di dalam sini ada CD driver, ada pengikat, kartu garansi, ada stiker juga. Kemudian baut untuk NVMe 2. Kabel SATA ada 2, manual book. Ini untuk software setup guide. Oke, kita simpan ini dulu. Sekarang kita lihat motherboardnya. Ada USB 3.2 Type A dan Type C. USB 3, 4, USB 2, DisplayPort, HDMI, Clear CMOS, soundnya, LAN. Ini untuk kabel antena WiFi kalau kita memasang M.2 tipe E. Oke, mari kita mulai. Pertama-tama saya akan memasang modul WiFi-nya dulu. Yang ini WiFi 6 dengan Bluetooth di sini. Apakah kelihatan? Oke. Tapi pertama-tama kita buka dulu penutup belakangnya.
ini tempat antenanya, sangat kecil. Sudah terpasang dua-duanya. Sekarang kita masukkan sudah terpasang. Kita pasang NVMe-nya. Ini adalah slot untuk NVMe 4x4. Sementara yang kita punya cuma 3x4, tapi ini akan, walaupun jalurnya 4x4, tapi tetap akan terbaca 3x4. Ini ada thermal paste-nya, itu yang melengket di sini, jadi agak, memang diangkatnya harus agak ini sedikit bertenaga. NVMe ini juga sebetulnya sudah disiapkan heatsink seperti ini, tapi kita pakai yang dari ASRock saja. Oh, rupanya kita tidak perlu pakai baut ini. Oke, usahakan tanda ini disejajarkan dengan ini. Terus kita kunci. Oke, kita pasang RAM-nya. Kita pasang di slot 2 dan 4 sampai terkunci. Oke, sekarang kita pasang bracket yang dari Enermax. Bentuknya seperti ini. Ini sudah kita rangkai di video sebelumnya. Sekarang kita siapkan casingnya. Ini kipasnya sudah terpasang, kita sudah pasang saat kita review casing ini.
Oke, sudah terpasang. Sekarang kita buka panel belakang untuk memasang PSU-nya. HDD-nya juga sudah kita pasang, karena casing ini untuk memasang kipas yang sebelah bawah ini harus dibuka. Jadi mumpung kita sudah buka, makanya ini kita pasang. Kita butuh kabel SATA. Ini untuk mengatur LED kipas. Oke, kita pasang di depan dulu, baru kita atur-atur di sini. Kita pasang kabel CPU 8 pin. Motherboard. Kemudian SATA. Untuk kabel SATA ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Untuk yang 56 ini dia share dengan yang ini M.2 3x2. Jadi kalau ini terpakai, maka otomatis yang 56 ini langsung tidak terpakai, tidak bisa dipakai. Atau sebaliknya begitu, kalau ini sudah terpakai maka line yang ini tidak bisa dipakai lagi. PCI-nya nanti saja. Ini ARGB, letaknya di sini. HD audio.
HD audio sudah, USB 3. USB 3 ada 2, ini 1, ini 1. Kemudian USB 2. Oke, sekarang ini tombol front panel. Ada power, reset, HDD/LD, power LED, power LED, plus dan minus. Nah, untuk front panel itu ada di sini. Jadi yang ini kosong, yang paling atas ini kosong. Sampingnya sini 2 pin itu untuk power. Kemudian sebelahnya lagi itu untuk power LED plus dan negatif. Kemudian di bawahnya tombol reset. Sampingnya HDD LED. Oke, kita langsung pasang. Power. Kemudian di bawahnya itu reset. Ini agak susah kalau kita sudah agak rabun. Oke, airnya masuk. Kemudian ini kalau terbalik tidak apa-apa, tidak akan koslet, dan kita tinggal pasang ulang saja. Kita tukar posisinya kalau terbalik. Oke, sudah terpasang front panel. Sekarang kita pasang radiator. Di video sebelumnya radiator ini juga sudah kita rangkai. Jadi di sini kita tinggal pasang saja.
Kita kasih thermal paste dulu. Dari Enermax sudah menyiapkan thermal paste. Kita pakai yang ini saja. Kita kali ini coba pakai teknik menyilang. Apakah bisa kelihatan? Oke, cukup. Persilangannya agak berantakan, nggak apa-apa. Sekarang kita pasang. Jangan lupa plastiknya dibuka. Kita pasang power pumpnya. Terus terang saya selalu kesulitan kalau memasang di bagian ini karena ukurannya terlalu kecil. Akhirnya masuk. Sekalian aja kita pasang ini PWM kipas radiatornya. Kita sambungkan di CPU fan. Oke, masuk juga. Sebelum kita bereskan di belakang, kita pasang dulu VGA-nya. Oke, sudah terpasang. Jadi ini kalau kita mau buka NVMe-nya, ya VGA-nya harus dibuka dulu. Oke, sudah terpasang. Kita tutup kembali. Sekarang kita pasang powernya.
Oke, sekarang kita rapikan di belakang. Oke, kabel-kabelnya sudah kita rapikan. Sekarang kita tutup penutup belakangnya. Sekarang semuanya sudah terpasang, kita tinggal tutup side panel tempered glassnya. Plastik tempered glass ini belum saya buka karena PC ini akan saya kirim ke rumah kakak saya di Rapang. Jadi nanti biar dia saja yang buka. Oke, sudah terpasang. Kita coba nyalakan. Apakah kita berhasil? Oke, kita sudah sambungkan dengan monitor. Kita cek apakah hardware-nya sudah terbaca semua. Oke, B550M Steel Legend, prosesor AMD Ryzen 5 3600, memori 16 GB. Oke, sekarang kita cek harddisknya. Sudah terbaca, ini harddisknya, NVMe-nya sudah terbaca juga semua. Sekian dulu video kita kali ini. Untuk pengetesannya akan saya upload di video berikutnya. Jika ada yang ingin ditambahkan, silahkan tulis di kolom komentar. Dan jika teman-teman merasa bahwa video ini bermanfaat, silahkan langsung share. Dan jangan lupa tekan tombol like dan subscribe untuk mendukung channel ini. Terima kasih. Wassalam.